guys, ngolu supak musi sutakbong. Gípé émna isang idung baru. Siroké élé kato lésin agído. Ngolu gíkum sugela. School bém yamye siro yamnam. Okai ko ye. Émpila yop kal dola. 27 December. Ngolu yam kapé gíye kala dolang. Bro, no asin kabida? Airupé mépodang, mépodang. Okkaram ipé émna méla? Ngo silo nitomo ko tombé émna médung, gídang na mane. Aida. Aida. Émpé baru aru koné ako taiye bím kangkin suboye. Ai, ai. Nok aminém okkam tane? Ngok aminém Bodeswar Mili. Bodeswar Mili. Oh. Bírmé ako kangkin suboye. Hey guys, ngok amin Ametai. Ngo siro dance, Nisi dance sopé émna médung. Mising. Hindi gan ko sin mopé émna médung. Mising né Nising? Nisi. Oh. Thank you. Sé kato ngolukké gílenna amiyé supak school bopé. Kato. Bíro bísin gípídakbo. Kato. Bélé kato. Gípídakbo. Oke. Guys, kato. Bíro kapé asin dé mépodang né mépoma? Asin sé siro gípala aipé mépodung. Oh. Oke, no ka idolo kasam sampatodon. Ngo besi siro kokké tongadung baru. Émdaggomé aimapé todu bonna. Édémpéna. Aida, no sin dé tol jab lagida, dé tol jab lagida. No, nong mangkam no sin purti lagida, nong édé mo lugel ngo mépodu. Siro émpigela apétkop deri duje, kapila mane? Siro deri duye, siro gasum koi deri. Otik suti dan pamlo 4ta bojat suti mai, suti mai. Accha, aiye bari. Supak ngolu gídubong, supak gípíngé ibo, gíla gídung odokké gípíngé takbong baru, supak ngolu. Idolo siné sémpin video ngo bonai kuma émdaggom supak bonaidung kain subilang. Supak ngolu yam kapé gídung. গছ পুলি ৰোপণ কৰক, ৰোপণ কৰক। Supak gídung. Hello guys, kato. Sé yamné gídung. Sé line patima dulila. Ekdom kapé lama. Aipé kapé moja tak dé. Émpigela ngok voice sin sol madung. Supak gíla gídung. Odokké gípíngé iko school lopé supak gípíngé iko besik lagi mabo. Émpila siro. Supak program soli dubong kala duto. Ko, no apin do kapé gídung? No apin do. Aida. Time sísin 6:30 kabong, émpila supak adi tomabo. Doi pangkabo. O Joy Mili. Aidak. Lomna lomna dogitak. No sinai do kap giya nai. Supak ngolukké apiném biyébong. Épalé apiném dodung yébong. Odokké supak ngosin topopé émnadung. YouTube application. Aidak aimanggom. Sogolong mépoyébong, aidak aimang nolu kain subilangka, ngokké agom lunam sémsin tayin subilang, main subilang, Mising régam, hiro:i.